Dans le tourbillon étourdissant d'un bal masqué au cœur de Paris. Sous les plafonds peints de la salle Pleyel. Camille sentit une main effleurer la sienne comme un éclair dans la nuit. Élise apparut. Masque de plumes noires couvrant à demi son visage altier. Et murmura d'une voix de velours, « Et si ce soir nous dansions avec le diable lui-même ?» 3 mots. Et le monde de Camille s'effondra en un baiser volé. Un vertige où l'amour naquit dans l'ombre des lustres. Promettant l'éternité en un souffle. Mais ce qui semblait être le début d'une symphonie passionnée n'était que le premier acte d'une tragédie masquée. Où les cœurs se brisent sur les marbres froids des salons dorés. Camille avait toujours été une rêveuse égarée dans les rues de Montmartre. Là où les pinceaux dansaient plus librement que les âmes. À 25 ans. Elle survivait de toiles inachevées et de cafés tièdes au tertre. Peignant des nus féminins qui trahissaient ses propres tourments intimes. Fille d'un boulanger normand et d'une couturière bretonne. Elle avait fui la province pour la capitale. Cherchant dans les ruelles pavées un écho à ses désirs inavoués. Les femmes l'avaient toujours attirée comme des muses interdites. Mais jamais avec cette violence. Cette urgence qui la consumait ce soir-là. Élise. Avec son port de reine et son rire qui perlait comme du cristal. Incarnait tout ce que Camille n'était pas, l'élégance innée. La fortune héritée d'une lignée de banquiers lyonnais. Et une assurance qui masquait les fissures d'une vie trop parfaite. Le lendemain. Un brunch aux fleurs les réunit sous un ciel de plomb. Élise. Dans un tailleur pantalon gris perle. Commanda des croissants aux amandes avec une nonchalance qui fit rougir Camille. Tu sais. Ma petite artiste. Paris n'est qu'un théâtre. Et toi? Tu es la vedette que j'attendais. Les mots glissaient comme du miel. Et Camille, affamée d'affection, se laissa enivrer. Elles parlèrent des heures, Élise de ses voyages à Saint-Tropez. De galas à Cannes où les yachts dansaient sur la mer. Camille de ses toiles sombres. Inspirée par les amours perdus de Colette. Bientôt. Les après-midi se muèrent en nuit volée dans l'appartement haussmannien d'Élise. Rue de Rivoli. Où les draps de soie blanche absorbaient leurs soupirs. Camille découvrait l'amour physique avec une ferveur presque religieuse, les courbes d'Élise sous ses doigts. La saveur salée de sa peau. Les murmures en français ancien qui promettaient, pour toujours. Pourtant. Dès les premières semaines. Des ombres s'insinuèrent. Élise insistait pour que Camille l'accompagne au vernissage. Au dîner chez Maxims. Où les convives des actrices vieillissantes. Des politiques au sourire carnassier. Des héritières aux bijoux étincelants les observaient comme un tableau vivant. Ma muse. Présentait Élise avec un geste théâtral. En serrant la taille de Camille un peu trop fort. Comme pour ancrer une possession. Camille rougissait. Flattée d'abord. Mais bientôt étouffée par les regards curieux. Les chuchotements, la nouvelle conquête d'Élise. Si jeune. Si fraîche. Elle se sentait exposée. Un joyau dans une vitrine. Tandis qu'Élise rayonnait. Buvant les compliments comme du champagne rosé. Un soir d'automne. Sous les feuilles jaunies des Tuileries. Élise offrit à Camille un collier de perles fines. Cueilli lors d'un voyage à Deauville. Pour que tu brilles à mes côtés. Mon amour. Camille l'accepta. Les larmes aux yeux. Ignorant que ce geste n'était qu'un fil invisible pour la lier plus étroitement à ce monde de faux-semblants. Leur promenade le long de la Seine devint rituelle, mains enlacées sur les ponts. Baisers volés sous les arches. Où Élise chuchotait des promesses d'avenir, un atelier pour Camille. Des expositions à la Biennale. Mais au fond.
Camille sentait une distance, Élise évitait les questions sur son passé. Sur les cicatrices d'une enfance dans un manoir froid près de Versailles. Où l'amour était une transaction. Pas un don. La passion culmina lors d'un week-end à la campagne. Dans la maison de famille d'Élise en Bourgogne. Les vignes rougissaient sous le soleil couchant. Et pour la première fois, Élise se livra, j'ai toujours fui les chaînes. Camille. Les hommes de mon cercle me voyaient comme un trophée. Mais toi est libre. Elles firent l'amour dans un lit à baldaquin. Sous un ciel étoilé filtrant par les volets mi-clos. Et Camille crut toucher l'âme d'Élise. Cette femme forte qui cachait une fragilité infinie. Le retour à Paris fut un tourbillon, Élise organisa une exposition pour l'étoile de Camille dans une galerie du Marais. Invitant tout son réseau. La soirée fut un triomphe, critiques élogieux. Flash de photographes. Élise au bras de Camille comme une reine présentant sa favorite. Mais au milieu des toasts, Camille surprit un regard d'Élise vers une rivale. Une galeriste aux lèvres carmin. Et un pincement au cœur la traversa. Les doutes grandirent comme une marée montante. Lors d'un gala à l'Opéra Garnier, Élise la présenta à des investisseurs potentiels pour son talent émerge. Mais les conversations tournaient invariablement autour d'Élise, ses connexions. Son charisme. Camille, en robe fourreau émeraude, se sentait reléguée au rôle de décor. Un accessoire pour rehausser l'aura d'Élise. Souviens-toi, ma chérie. Dans ce monde, on ne survit qu'en étant vu. Murmura Élise en l'embrassant devant la foule. Un baiser plus spectacle que sincérité. Cette nuit-là, seule dans l'appartement pendant qu'Élise prolongeait la soirée avec des amis d'affaires, Camille pleura sur ses pinceaux. Peignant une toile rageuse, deux silhouettes enlacées. L'une dorée, l'autre fanée. L'hiver s'installa. Piquant et impitoyable. Miroir des tourments de Camille. Élise. De plus en plus absorbée par son rôle de mécène mondaine. Multipliait les invitations, un dîner chez l'ami Louis. Une soirée privée chez un duc déchu. À chaque fois, Camille était là. Parée comme une poupée. Écoutant Élise briller de mille feux. Mais les moments intimes se raréfiaient. Élise rentrait tard. Parfumée d'un autre monde. Et leurs étreintes devenaient mécaniques. Comme un rituel oublié. Tu es jalouse. C'est adorable. Riait Élise. Mais ses yeux fuyaient. Camille, rongée par l'insécurité, fouilla un soir le téléphone d'Élise, messages ambigus d'une certaine Margot. Une avocate aux courbes prometteuses, reviens vite. Ma reine. Sans toi. Ces soirées sont fades. Le choc fut un poignard. Camille confronta Élise lors d'un brunch dominical. Sous les arcades des Champs-Élysées. Suis-je plus qu'un ornement pour tes jeux sociaux? Élise, surprise, posa sa tasse de thé Earl Grey. Et pour la première fois, son masque craquela. Camille, mon amour, ce monde est cruel. J'ai besoin de toi pour me sentir vivante au milieu de ces requins. Des larmes coulèrent. Sincères peut-être. Et elles se réconcilièrent dans un café isolé. Élise promettant plus de temps. Plus de vérité. Les semaines suivantes furent un sursis, escapade à Giverny. Où Camille peignit Élise au milieu des nénuphars gelés. Capturant sa beauté éphémère. L'amour renaissait. Fragile. Dans ses bulles hors du temps.
mais la réalité rattrapa vite. Une invitation fatidique arriva, le bal des débutantes revisitées. Un événement caritatif pour les arts. Orchestré par la crème de la société parisienne. Élise insista, ce sera notre soir. Camille. Tu seras ma fierté. Vêtue d'une gaune en tulivorie. Camille se sentit comme une proie parée pour la chasse. Au milieu des vals et des rires forcés. Élise la présenta à tous, ma compagne. L'artiste qui illumine ma vie, mais Camille nota les regards, admiration pour Élise. Curiosité voyeuriste pour elle. Puis, dans un recoin du balcon surplombant les jardins des Invalides, elle surprit Élise en conversation animée avec Margot. Leurs mains se frôlant. Un éclat dans les yeux qu'elle n'avait plus vus depuis des mois. Le cœur brisé. Camille s'enfuit dans la nuit parisienne. Les talons claquant sur les pavés humides. Elle erra jusqu'à l'aube. Le long de la Seine où les lumières dansaient comme des illusions. De retour à l'appartement. Elle trouva Élise endormie. Un sourire paisible aux lèvres. Incapable de la réveiller. Elle empaqueta ses toiles. Laissant une lettre, je t'ai aimé comme un feu. Mais tu m'as consumé comme un vent froid. Adieu. Les jours suivants furent un brouillard, Camille se réfugia chez une amie. Sophie. Une libraire lesbienne du quartier latin. Qui l'accueillit avec du vin rouge et des histoires de cœur cabossé. L'amour vrai ne parade pas. Ma belle. Il se niche dans les silences. Pourtant, Élise ne lâcha pas. Appels incessants. Fleurs livrées à foison des roses t'est envoyées de Nice. Où elle fuyait un scandale mineur. Reviens. Je ne suis rien sans toi. Camille hésita. Le cœur tiraillé entre la passion résiduelle et la dignité naissante. Un soir. Lors d'une exposition solo dans une petite galerie de Belleville. Élise surgit. Éblouissante dans un manteau de cachemire. Les yeux rougis. La confrontation fut explosive, tu m'utilisais. Un trophée pour tes vanités sociales. Hurla Camille devant l'étoile qui hurlait sa douleur. Élise. Brisée. À voix, j'ai peur. Camille. Peur d'aimer vraiment. Peur que ce monde me broie si je montre mes faiblesses. Tu étais ma lumière. Mais j'ai tout gâché. Dans les larmes et les embrassades forcées. Un semblant de vérité émergea. Élise promit une thérapie. Un retrait des mondanités. Un amour discret mais profond. Camille. Touchée par cette vulnérabilité enfin nue. Accepta une seconde chance. Les mois printaniers les virent renaître, atelier partagé dans un loft de Bastille. Où Élise apprit à modeler l'argile maladroitement. Riant de ses échecs. Promenades anonymes dans le bois de Boulogne. Où les baisers n'avaient plus de public. Camille exposa une série nouvelle. Amour masqué. Inspiré de leur tourmente. Et Élise. En retrait. Applaudie dans l'ombre. Fière sans possession. Mais le passé est tenace. Lors d'un dîner intime chez des amis communs, un couple d'écrivains homosexuels près de la Sorbonne. Margot apparut. Invitée par mégarde. Les regards s'entrecroisèrent. Et l'air crépita. Élise. Tendue. Serra la main de Camille sous la table. Mais le mal était fait, des murmures. Des invitations voilées. Cette nuit-là. Le doute revint hanter Camille. Es-tu vraiment changé? Ou suis-je encore ton alibi? Élise. Furieuse contre elle-même. Brisa un verre de Bordeaux,
je le jure. C'est fini. Mais si tu ne me crois pas, pars. Je t'aime trop pour te retenir prisonnière. La décision fut un supplice. Camille passa des nuits blanches, peignant frénétiquement. Déversant sa rage sur la toile, Élise en armure d'or. Fissurée. Finalement, elle choisit la liberté. Une lettre. Plus ferme, notre amour était beau. Mais toxique. Je mérite plus qu'un rôle dans ton théâtre. Élise. Dévastée. Ne lutta pas. Un dernier appel. Voix brisée, tu as raison. Sois heureuse. Mon trophée devenu reine. Seule à Paris. Camille fleurit. Elle rencontra Léa. Une violoniste de 28 ans originaire de Marseille. Aux boucles rousses et aux rires francs. Lors d'un concert gratuit sous les ponts. Léa n'avait pas de masque. Pas de gala. Elle vivait pour la musique brute. Les jam sessions dans des bars enfumés de Pigalle. Leur première nuit fut un feu sans chaîne, corps entrelacés dans un petit appartement du canal Saint-Martin. Où les murmures parlaient d'avenir sans promesse grandiose. Léa encouragea Camille à voyager un été en Provence. Peignant les lavandes sous un ciel infini. Loin des lustres et des mensonges. Des mois plus tard. Lors du vernissage d'une exposition majeure au Centre Pompidou. Camille présenta sa collection « Libérée », des portraits de femmes aimantes. Élise au premier rang. Transformée. Sereine dans sa solitude choisie. Leurs regards se croisèrent par don mutuel. Sans regret. Élise. Désormais mécène discrète pour des artistes émergentes. Hocha la tête, tu brilles seule. Enfin. Camille. Au bras de Léa. Sentit la plénitude, l'amour n'était pas un trophée. Mais un chemin pavé de cicatrices et de joie simples. Dans les rues de Paris éternel. Où l'amour lesbien fleurit en secret depuis des siècles de Nathalie Barney à nos jours. Camille apprit que la vraie romance naît dans la vulnérabilité partagée. Non dans les spotlights. Et sous un ciel étoilé de la Tour Eiffel. Elle embrassa Léa. Libre enfin. Cœur battant au rythme d'une vie authentique. Dans les replis de cette nouvelle vie. Camille découvrit les joies discrètes qui avaient toujours échappé à Élise. Léa. Avec son violon usé et son accent chantant du sud. Apportait une spontanéité qui guérissait les plaies. Elle partageait des pique-niques sur les berges du canal. Où Léa jouait des airs de Ravel improvisés. Et Camille esquissait des croquis rapides de son profil illuminé par le soleil couchant. Pas de masque ici. Juste nous. Disait Léa. Et Camille. Pour la première fois. Se sentait vue non comme une œuvre d'art. Mais comme une âme. Pourtant. Les échos du passé persistaient. Élise. Fidèle à sa promesse. Devint une ombre bienveillante, un chèque anonyme pour financer un atelier communautaire pour jeunes artistes queer dans le 20e arrondissement. Une carte postale de Venise signée, avec admiration. Camille. Touchée mais détachée. Répondit par une toile envoyée, une Élise libérée. Marchant seule sur une plage normande. Vague effaçant les empreintes. C'était leur adieu artistique. Un pont jeté sur l'abîme. La communauté lesbienne de Paris. Vibrante et résiliente. Enveloppa Camille comme un cocon. Lors d'un atelier de poésie au centre LGBT+ de la rue Keller. Elle rencontra d'autres âmes cabossées, une professeure d'histoire. Marie. Qui racontait les amours saphiques de l'Ancien Régime. Une activiste. Amina.
d'origine maghrébine, qui luttait pour la visibilité dans les banlieues. Ces soirées, arrosées de vin nature et de rires libérateurs, rappelèrent à Camille que l'amour n'était pas une affaire de classe ou de paillettes, mais de solidarité tissée dans l'ombre. Avec Léa, l'intimité s'approfondit. Une escapade à Honfleur, village natal de Camille, où elles marchèrent main dans la main sur le port, indifférentes au regard curieux des pêcheurs. Léa, curieuse de ses racines, écouta les histoires de la mère couturière, qui avait cousu des robes pour des mariages secrets dans les années 80. Ton histoire est la mienne, murmura Léa. Et cette nuit-là, dans une chambre d'auberge face à la mer agitée, leur union fut scellée par des promesses chuchotées, voyage, musique, toile commune. Mais le drama n'abandonne pas si facilement. Un appel d'Élise. Un soir de pluie battante, Camille. J'ai besoin de toi. Margot m'a quitté. Et je sombre. La voix brisée raviva les anciennes flammes. Contre l'avis de Léa, Camille accepta un café au Procope, lieu historique où Voltaire avait siroté son absinthe. Élise, amaigrie, les yeux cernés, confia son vide, sans toi. Je n'étais qu'une coquille. J'ai tout sacrifié pour ce monde qui me vomit maintenant. Pitié et amour résiduel se mêlèrent. Et Camille, impulsive, l'étreignit. Un baiser, fugace, mais chargé d'électricité. Léa, blessée par cette confidence tardive, explosa lors d'un dîner tendu à la rotonde. Tu joues encore à son jeu. Après tout, les mots fusèrent comme des éclats de verre. Et Camille, déchirée, défendit son humanité, l'amour ne s'efface pas d'un coup de gomme. La nuit se termina en larmes. Léa claquant la porte de l'appartement. Violon en bandoulière. Direction un concert d'urgence à Lyon. Seule, Camille erra dans les rues mouillées, se demandant si la liberté n'était qu'une illusion plus cruelle. Les jours suivants furent un purgatoire. Message de Léa, j'ai besoin d'espace. Réfléchis à ce que tu veux vraiment. Élise, sentant l'opportunité, envoya des invitations, un week-end à Biarritz. Pour guérir ensemble. Camille refusa. Mais le doute s'insinua. Elle plongea dans son art, produisant une série frénétique, écho brisé. Des toiles où figures féminines se fragmentaient en éclats de miroir, reflétant amour toxique et renaissance. Une critique dans Le Monde salua l'authenticité viscérale de cette jeune peintre. Et soudain, les galeries affluèrent. Léa revint après une semaine. Le visage marqué par la route. Mais les yeux doux. Je t'aime. Mais pas au prix de ta paix. Elles parlèrent des heures, entrelacées sur le lit défait. Et Camille jura fidélité, Élise est un chapitre clos. Toi, tu es le livre entier. Leur réconciliation fut ardente. Un feu purificateur qui balaya les ombres. Ensemble, elles lancèrent un projet, un podcast sur les amours lesbiennes en France. Mêlant musique de Léa et récits de Camille. Diffusé depuis un studio improvisé dans le Marais. Élise, apprenant la nouvelle, envoya un bouquet de lys blanc symbole de pureté avec une note, « Je suis heureuse pour toi. Trouve la lumière que je n'ai pas su garder. » C'était la fin d'un cycle. Un pardon mutuel scellé dans le silence. Camille,
Forte désormais, organisa un atelier gratuit pour jeunes queers, où elle enseigna non seulement la peinture, mais l'art de s'aimer sans chaîne. L'été arriva. Torride et libérateur. Camille et Léa s'envolèrent pour la Corse. Île de beauté sauvage, où elles nagèrent nues dans des criques turquoises. Loin des jugements. Là, sous un olivier centenaire, Léa demanda, « Veux-tu m'épouser ?» Pas pour le monde, mais pour nous. Camille, les larmes coulant, dit oui. Pas de gala. Juste un engagement intime. Célébré avec du vin de patrimonie et des danses folles sur la plage. De retour à Paris, la vie s'organisa, un appartement plus grand près du Père-Lachaise, où toile et partition cohabitaient. Camille exposa à Venise. Léa joua au théâtre des Champs-Élysées. Et ensemble, elles devinrent un duo inséparable. Symbole discret d'un amour authentique. Élise, réinventée, fonda une fondation pour artistes marginalisés, trouvant en soi la muse qu'elle cherchait ailleurs. Dans cette ville de lumières éternelles, Camille comprit enfin l'amour lesbien. En France, n'est pas un scandale ou un spectacle, mais une révolution intime, tissée de drames et de guérison, menant à une humanité plus profonde. Et sous les étoiles de Montmartre, elle peignit son chef-d'œuvre final, Deux femmes enlacées. Non comme trophée, mais comme égaux dans l'infini. Les saisons tournèrent. Et avec elles, les défis d'une vie partagée. Léa, dont la carrière décollait avec une tournée européenne, passait parfois des semaines absentes, laissant Camille aux prises avec ses démons intérieurs. Les nuits solitaires dans l'appartement, bercées par le bruit distant du métro, ravivaient des souvenirs d'Élise, non la douleur. Mais la leçon: l'amour exige vigilance, pas possession. Camille canalisait cela en journaling. Page noircie de réflexion sur la fluidité des désirs. Inspirée par les écrits de Monique Wittig. Un automne pluvieux apporta une épreuve inattendue. Sophie, l'amie libraire qui l'avait recueillie, fut diagnostiquée d'un cancer rare. Camille, dévastée, se lança dans une campagne de levée de fonds, une vente aux enchères de toiles inédites au profit de la recherche. Élise, contactée par les réseaux communs, fit un don substantiel. Anonyme encore une fois. Mais Camille l'honora publiquement lors de l'événement au musée d'Orsay. Grâce à des âmes généreuses, nous luttons ensemble, dit-elle. Et dans la foule, Élise, élégante en tailleur noir, croisa son regard avec un sourire triste. Puis s'éclipsa. Léa, revenue pour l'occasion, joua un concert émouvant en soutien. Son violon pleurant des mélodies de forêt qui firent sangloter l'assemblée. Cette nuit-là, enlacées dans les draps froissés, elles parlèrent de mortalité, de legs. Si un jour je pars, souviens-toi que notre amour est immortel, murmura Léa. Camille, serrant son corps chaud. Promis, nous écrirons notre histoire pour toujours. Sophie guérit. Miracle des chimios et de la volonté. Et leur amitié se renforça. Ensemble, elles lancèrent un club de lecture queer au café Les Deux Magots, où des voix diverses trans, bi, lesbiennes de toute origine partageaient des récits de résilience. Camille y trouva une famille élargie. Un antidote aux isolations des débuts avec Élise.
Noël approcha. Et avec lui, la première fête en couple officielle. Léa organisa une surprise, un chalet en Savoie. Neige étincelante et cheminée crépitante. Pas de mondanité. Juste du vin chaud et des contes lus à voix haute, le deuxième sexe de Beauvoir pour rire. Des poèmes de René Vivien pour s'émouvoir. Là, au milieu des Alpes, Léa offrit un anneau simple en argent martelé. Gravé « Libre ensemble ». Camille, émue, répondit par un portrait, Léa nue contre la fenêtre. Lumière neigeuse caressant sa peau. Symbole de vulnérabilité offerte. Le printemps ramena des vents de changement. Camille fut sélectionnée pour une résidence artistique à Berlin. Invitation à explorer les scènes queer underground. Léa, jalouse mais fière, l'accompagna pour un mois. La ville, avec ses clubs techno et ses murales radicaux. Les régénéra, nuit dansante au Berguin, où l'amour fluide se célébrait sans tabou. Journée à peindre les vestiges du mur. Métaphore de barrières brisées. De retour. Enrichie. Elles collaborèrent sur une installation, Frontières intimes. Exposée à la FIAC. Mêlant musique immersive et toiles interactives. Mais le passé ressurgit sous forme de scandale. Un tabloïd People, avide de ragots, publia un article sur l'ex de Camille. La socialité déchue. Détaillant les frasques d'Élise avec Margot. Rupture publique et spectaculaire. Élise, humiliée, appela Camille en pleurs, il me dépeigne comme une prédatrice. Aide-moi à laver mon nom. Contre son gré. Camille témoigna anonymement pour un portrait flatteur dans une revue d'art. Soulignant la générosité d'Élise. Léa, compréhensive, serra sa main, c'est ton choix. Mais souviens-toi qui tu es maintenant. Cette crise força Élise à une introspection publique. Elle accorda une interview à Télérama. Avouant ses erreurs, j'ai confondu amour et apparat. Aujourd'hui, je choisis l'authenticité. Le public, fasciné par ce mea culpa chic, la réhabilita. Et elle lança un podcast sur la santé mentale des femmes puissantes. Camille, écoutant un épisode, sourit, Élise avait trouvé sa voie. Parallèle à la leur. L'été les vit s'engager plus profondément. Lors de la marche des fiertés. Paris en arc-en-ciel. Elles défilèrent en tête d'un contingent artistique. Bannière peinte par Camille clamant amour sans trophée. La foule rugit. Et Léa, micro en main, improvisa un solo violon qui fit vibrer les boulevards. Ce soir-là, fête sur les quais. Elles dansèrent jusqu'à l'aube. Corps collés. Sueur et confetti. Automne ramena la routine bienvenue, Léa en tournée mineure. Camille enseignant à l'école des beaux-arts. Une élève. Jeune et talentueuse. Zoé. Rappela à Camille sa propre fougue. Mais les attirances passagères étaient balayées par la solidité de son lien avec Léa. Nous choisissons chaque jour. Se disait-elle. Rituel du matin sur café fumant. Hiver. Et une nouvelle, Léa enceinte. Non. Un rêve partagé d'adoption future. Quand le monde serait prêt. Pour l'instant. Elles adoptèrent un chat errant. Prénommé Sappho. Qui ronronnait sur leurs genoux lors de soirées cinéma-film de Céline Sciamma pour s'inspirer. Années filant. Leur amour mûrit en légende personnelle. À 30 ans.
Camille exposa au Louvre. Une rétrospective émouvante. Élise y vint. Seule. Applaudissant avec grâce. Un café post-vernissage. Neutre, tu es resplendissante. Toi aussi. Libre. Fermeture du cercle. Et dans le flux parisien. Camille sut, le drama forge l'âme. La romance la nourrit. L'humanité la couronne. Avec Léa. Elle écrivit l'épilogue d'un amour vrai. Éternel comme la Seine. Le temps. Ce sculpteur impitoyable. Modela leur vie avec une tendresse inattendue. À 32 ans. Camille devint mère d'accueil pour une adolescente fuyant l'homophobie familiale. Une gamine de 16 ans nommée Jade. Aux dreads colorés et au regard défiant. Léa. Instantanément protectrice. Transforma leur appartement en havre, poster de Billie Holiday. Violon prêt pour des leçons improvisées. Jade. D'abord méfiante. S'ouvrit lors d'une session peinture, j'ai peur d'aimer. Comme toi avec ton ex. Camille. Touchée. Partagea son histoire. Transformant la douleur en leçon. Élise. Informée par Sophie. Envoya un cadeau, un kit d'art-thérapie pour Jade. Avec une note, pour dessiner ses rêves. La jeune fille. Émue. Peignit un triptyque, chaîne brisée. Femmes zélées. Cette générosité inattendue scella une paix durable. Élise devint marraine distante. Conseillant sur les études d'art. Léa. Entre deux albums. Composa une suite pour quatuor à cordes inspirée de leur trio improvisé, Harmonies adoptives. Première au Philharmonie. Avec Jade au violoncelle d'emprunt. Fut un triomphe larmoyant. La presse titra La famille queer qui réinvente Paris. Et Camille rit. Se rappelant les trophées d'antan. Drama surgit de l'extérieur, un politicien conservateur. Lors d'un débat télévisé. Attaqua les familles arc-en-ciel comme menace à la tradition française. Camille. Outrée. Lança une pétition qui recueillit des milliers de signatures. Soutenue par Élise qui mobilisa son réseau. Ensemble. Sans rancune. Elles défendirent l'amour pluriel. Apparaissant côte à côte dans un docu Arte, Amours invisibles. Où Élise confessa, j'ai appris que l'amour vrai libère. Pas en chaîne. Jade. Grandissant. S'épanouit, bac avec mention. Entrée à l'ANSA. Son départ pour un échange à New York fut doux amer. Camille peignit son portrait d'adieu. Léa joua une berceuse personnalisée. Vous m'avez sauvée, dit Jade. Et les mères de cœur pleurèrent. Vie quotidienne, marché bio au marché d'Aligre. Où Léa marchandait des fromages avec son accent marseillais. Dîner avec Amina et Marie. Débats enflammés sur le féminisme intersectionnel. Camille. Prolifique. Publia un roman graphique, Trophée oublié. Semi-autobiographique. Best-seller qui toucha des cœurs brisés partout. Un été en Bretagne. Chez la mère de Camille. Toujours veuve mais joyeuse. Elles annoncèrent leur pax officiel pas mariage. Trop institutionnel. Fête simple sur la plage de Dinard, feu de camp. Chambreton. Élise invitée. Apportant du cidre et des histoires drôles de ses déboires récents avec une nouvelle muse. Platonique cette fois. Hiver rigoureux. Léa subit un burn-out post-tournée. Camille. Patiente. Organisa une retraite à l'abbaye de Sénanque.
Lavandes hivernales et silence monacal. Là. En méditation. Léa guérit. Composant une ballade introspective, écho de soi. Leur intimité. Affinée par les épreuves. Devint un sanctuaire. Printemps. Et une surprise, Élise. Amoureuse d'une psychologue suisse. Clara. Annonça ses fiançailles lors d'un brunch collectif. Elle m'a appris à aimer sans parade. Confia-t-elle à Camille en privé. Joie partagée. Toast levé pour les secondes chances. Été. Voyage en Italie, Toscane. Vigne et cyprès. Léa et Camille. Main dans la main à Florence. Visitèrent la galerie des Offices. Émus devant l'étoile de Botticelli Vénus naissante. Symbole de leur renaissance. Nuit à Sienne. Amour païenne sous les étoiles. Automne. Camille mentor pour une expo queer à Lyon. Jade revint pour l'aider. Maintenant artiste accompli. Léa en tournée locale. Jouant dans des théâtres intimes. Hiver. Noël en famille élargie, Sophie guérit. Amina enceinte. Marie publiant son livre sur les suffragettes lesbiennes. Rire. Cadeaux artisanaux. Absence notable d'Élise. En lune de miel. Années s'enchaînant. Leur amour. Comme un vin millésimé. Gagna en profondeur. À 40 ans. Camille. Cheveux grisonnants élégants. Exposa au Grand Palais. Léa. Violoniste chevronnée. Dirigea un orchestre. Jade. Diplômée. Lança sa galerie. Élise. Heureuse avec Clara. Devint alliée, fondation commune pour artistes LGBTQ+. Un gala discret. Où passé et présent se nouèrent sans drame. Dans cette tapisserie de vie entrelacée. Camille sut, le lesbianisme en France. Terre de révolution. Est un acte de courage quotidien. Drama transformé en symphonie d'humanité. Maturité apporta sagesse. Mais pas sans tempête. À 45 ans. Léa diagnostiquée avec une arthrite au doigt. Menaçant sa carrière. Crise, colère. Déni. Thérapie physique et émotionnelle. Camille. Pilier. Peignit des portraits de Mincelle de Léa. Noueuse mais expressive. Exposée dans une série touchée fragile qui remua l'art world. Élise. Apprenant. Offrit un contact, un spécialiste rhumato en Suisse. Voyage à Genève. Où Clara les accueillit chaleureusement. Léa. Réticente d'abord. Accepta l'aide. Et les traitements fonctionnèrent. Gratitude envers Élise. Qui répondit, nous sommes toutes liées par nos batailles. Jade. Maintenant mentor à son tour. Adopta un enfant avec sa partenaire. Bouclant le cercle. Fête baptismale à Paris. Où familles queer se multiplièrent, rires d'enfants. Discours émouvants sur l'héritage.